Pamiarsa, sampun langkungan awarsa sistem pendidikan ring Indonesia kalaksanayang berbasis daring. Sajeroning manggih mutu pendidikan, pembelajaran tatap muka pinaka silih tunggil pamargi, nanging mangda setata anut ring tegep ngamargiang protokol kesehatan COVID-19 sane disiplin. Durung beciknyane sarana panyokong internet ring Indonesia, kadadosang sistem pembelajaran daring kakantenang nenten sida manggih asil sakadi sane kaaptiang. Sajeroning metuang pendidikan sane madue mutu, pembelajaran tatap muka mangda digelis kalaksanayang nanging patut anut ring protokol kesehatan COVID-19 sane disiplin. PTM janten sampun ngaptiang pisan olih para guru, peserta didik wiadin para yayah rena. Panureksan pamargin protokol kesehatan COVID-19 sane disiplin olih petugas sane mapaiketan janten sida nepasin peserta didik saking panalah virus corona. Parindikan inucap kabaosang olih akademisi sane taler pinaka Rektor Universitas Mahadewa Indonesia, Doktor I Made Suarta. Saya berpendapat sangat mendukung kalau PTM itu dilaksanakan dengan syarat pemerintah tinggal mengkawal pelaksanaan prokes itu. Pihak sekolah, dalam tanda kutip, anak-anak dan pihak sekolah itu sepertinya tidak sulit untuk meningkatkan disiplin penggunaan, pelaksanaan prokes itu. Masyarakat sekolah. Kenapa? Karena guru kepala sekolah akan memberikan sanksi kalau tidak melaksanakan prokes secara ketat. Kalau saya tidak masalah, apalagi divaksin. Apalagi divaksin. Ri sajeroning pamargin pembelajaran tatap muka janten sida nincapang semangat antuk manggih pendidikan sane madue kualitas. Napi malih vaksinasi majeng anak sane mayusa sekolah sampun kawitin. Pamargin protokol kesehatan mangda tegep kalaksanayang ring dija krama magenah antuk nepasin panglalah virus corona. Andika, Bali TV.